Hnub no tim 4 lub 6 hli ntuj 2023 na. Hnub no kuv yeem kuv yawm txiv Npliaj Tsawb Lis cov paj xyoo no taws zoo zoo kawg li. Cov paj no yog wb yawm txiv Npliaj Tsawb Lis cov thaum nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau 1996, ces wb niam tais thiab dab laug lawv siv tawm lub tsev, ces wb thiaj mus muab tshais coj los cog rau ntawm wb nab npab ntawm no na. Wb coj los cog rau ntawm no tau 27 lub xyoo rau xyoo no. Tab sis tsaib no ua ntej ntawd ces wb cog rau hauv pem teb, wb cog pem teb ces muaj muaj nyom ces wb laj tu, ces tsaib no wb thiaj li muab nws tshais coj los cog rau ntawm cov pot uas cov thoob na. Wb tshais coj rau cov thoob ces xyoo no kuj tawg tau zoo zoo kawg, ces kuj tsis muaj nyom lawm. Ces kuv muab yees khaws cia rau qhov tias cov paj no yog yawm txiv cov na. Yawm txiv thaum yawm txiv ua lub neej nyob yawm txiv nyiam cov paj no, nws thiaj muab cog rau ntawm qab tsib taug. Ces thaum nws tag lub neej txoj sia lawm wb thiaj mus muab tshais coj los cog rau ntawm wb nab npab ntawm no na. Ces cov paj no yog ib cov paj uas tawg zoo kawg li. Ces mus lam muab yees khaws cia ua ib qho uas cim tseg hais tias cov paj no zoo zoo nkauj kawg li, yog wb yawm txiv cov na. Rau ntawm no ces yog ib tsob paj doj kub lam. Tsob paj doj kub lam no mas tam sim no zaus lawm, ob hnub i mas tawg tau zoo nkauj kawg, dawb paug zoo nkauj, tab sis hnub no nws zaus lawm, zaus lawm los nws kuj tseem zoo nkauj kawg thiab. Tsob paj ntawm no na, ib tsob paj zoo nkauj kawg. Paj no niam Npliaj Tub tso na, nws nyiam paj ces nws lob ib puas tsav yam paj los rau ntawm front yard thiab tom back yard na. Ces kuv thaij li no ua khaws cia tseg xwb os, ua memory tseg xwb na. Bye. Rov qab muab yees dua ib lwm na, cov paj zoo zoo nkauj kawg li. Cov paj no mas thaum nws tau pib tawg mas tawg tuaj zoo zoo nkauj ntsawv zoo zoo kawg li na. Tab tias tsis tshua thev tshav ntuj, ces wb yuav tau ywg nraim. Ib hnub no tej zaum wb ywg li ob zaug tej ntawd mas nws thiaj li tawg tau zoo nkauj li no na. Cov paj no na, cov paj no kuj muaj neeg nyiam coob kawg thiab. Wb cog rau no mas wb tej neighbor tuaj pom mas lawv nyiam nyiam kawg. Wb tus neighbor nyob twm wb ib sab tid thov thov wb kuj tshib ib co rau nws coj mus cog, nws coj mus cog los kuj tawg tau zoo nkauj kawg thiab. Cov paj no na, ntawm no niam Npliaj Tub lub tsheb, niaj hnub coj mus ua kam. Lub tsheb no wb yuav puag tau 2500 lawm, yog Toyota RAV4. Tsis muaj nyiaj ces yus lam yuav tej tsheb no caij. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv kuj yuav tej tsheb zoo zoo coj los caij. Ces wb front yard na. Wb front yard. Ces qhov no ces, tom no ces kuv dai ib lub nyuag taub uas dej qab zib rau no rau cov hummingbird. Ces hummingbird niaj hnub los haus, niaj hnub los ntxais. Tag kis no ces tsis pom nws los. Rau ntawm no mus, no yog ib tsob txiv, kuv tsis paub tias lus Hmoob yog hais li cas lawm, ntev ntev lawm laus lawm tsis nco qab lawm. Tsob txiv no kuj txi tau ncw kawg thiab. Tsob txiv no muab noj qab zib kawg. Lawv ib txhia kuj tias cov nplooj muab rhaub haus kuj pab rau ntshav qab zib thiab ntshav siab thiab no, tab sis kuv kuj tsis tau muab sim rhaub haus seb zoo li cas. Tsob txiv no na, cov nplooj na. Qhov ntawm no yog ib tsob paj kub nras. Tsob paj kub nras no ces nws tawg xim dawb na. Wb muaj ob tsob no ces yog wb niam tais Npliaj Tsawb nws nqa kav puag tim Nplog coj los cog tsob paj kub nras no na. Ntawm no ces wb cov ntses tsawb, ces xyoo no ces nws txhawv li no, nrog dig li no, tsaib no kuj ib tug kuj ua kuj txhawv ua thij, tab sis ua thij ncaj rau thaum los tes ces tes muab tua ces cov niag thij no cia li ua zaus tas lawm ces cia li tsis puv na, ces tsis tau noj. Ho tsob no kuj yog ib tsob txiv zoo nkaus li txiv uas, dab tsi, cov txiv uas raum qaib na, los cov loj loj ntawd na, tab sis mas wb coj los cog rau qhov no ces loj loj zoo zoo nkauj tab sis thaj niam txiv txiv tsob txiv no na. Ntawm no yog wb tsob maj kiab, tsob maj kiab no mas nws txi mas txi ncw kawg na, tab sis nws txi ib xyoos kem ib xyoos, ces tsaib no txi ncw kawg tab sis mas xyoo no ces cia li tsis tawg paj tsis txi li lawm. Ces tsob txiv no nws kem ib co tawg, txi ib xyoos kem ib xyoos na, tsob txiv maj kiab no na. Ntawm no yog cov paj qhaus, cov paj qhaus no twb zaum tas lawm tiag tiag mas lub ib tawg tau zoo zoo nkauj kawg lub vij tas no, ces wb ho mus camping lawm, ces los txog ces zaum tag na, suav cov seem li no xwb na, cov paj qhaus no zoo nkauj kawg thiab os. Ho ntawm no kuj yog ib tsob, yog cov paj uas wb kuv pas tas kuv yees nram kev uas kuv txiv nplej tsawb cov ntawd tab sis mas nws yog xim purple lawm. Cov ntawd mas yog xim dawb liaj liaj. Tsob paj no kuj tawg tus zoo nkauj kawg thiab kav ntev kawg tsob paj no na, twb tawg tus muaj ib hlis ntau no lawm, los nws tseem tawg zoo nkauj kawg na tsob paj no, tsis paub npe xyov hu li cas lauj. Tsob ntawm no yog tsob nroj kub laj, cov paj soob soob me me, poj niam coj los cog rau ntawm no, vim nws cog qhov no kom nce uas lub nyuag nkej no rau saud no, lub nyuag nkej no ces kuv ua rau nws na, ua Mother's Day, vim hais tias lub qub ces ntev xyoo 20 tawm xyoo ces lub niag qub yog hlau ces cia li lwj pob lawm ces wb thiaj muab tshem tawm ces kuv ua lub no rau nws, nws ho coj tsob niag paj uas kub laj no coj los cog rau, saib tsob paj no puas nce rau saud na. No ces yog nws lub mini garden lawm ntawm qhov ncauj ntawm no. Ces nyiam paj ces niaj hnub cog paj. Mus ua kam los yuav tau xauj paj, ywg dej rau paj tag mam mus ua kam. Mus kam los txog xwb ces yeej tso kab paus rau ntawm tej nyuag rooj no ces yeej los ywg dej ywg paj tas ces twb lig lawm mam los hauv tsev lauj. 7 8 moo mas mam nkag los tsev lub caij no na. Ntawm no yog ib tsob paj uas pos na. Paj pos no ces cog tau muaj 20 tawm xyoo thiab lauj. Loj loj siab siab lawm. Lub caij no kuj tawg zoo nkauj, ho lub caij thaum uas no no lub 11 hlis ntuj mus rau 12 hlis ntuj no ces wb kuj muab ntaub yas coj los khwb puag saum qab ru tsev saum no los rau hauv pem teb. Wb khwb txhua txhua xyoo na, yog tsis khwb mas cov paj no twb tuag tas lawm tu noob lawm. Tab sis ua li kuj muab coj los khwb ces tej paj no kuj tseem ciaj sia nyob, kuj yog ib co paj tawg zoo nkauj kawg. Cov paj no mas kuv muab hu ua paj pom no tab sis mas lawv ib txhia lawv tias paj muaj hmoo no. Cov paj no yog tej tug cog thiaj li ciaj thiaj tawg thiab os, tej tug cog cog zoo nkauj tab sis mas nws kuj hlav zoo nkauj tab sis tsis tawg li thiab os. Cov paj no nws kuj zoo li no thiab na. Ho ntawm no yog ib tsob roob cas pas lus Nplog, yog lus Hmoob li cas. Tsob roob cas pas no mas thaum tawg paj kuj tawg tau zoo nkauj kawg, twb coj los cog qhov no tau muaj peb plaub xyoos no lawm. Ces xyoo no ces uas raug tes, ces ib txhia kuj zaum lawm tab sis mas rov qab hlav kaus tuaj ces zoo li no seb txog txom caij tawg paj seb nws puas tawg paj na. Cov paj dau kub laj na, Nplog tias dau kub laj theem cai no ces yog cov dau kub laj no na. Thaum yuav coj los cog mas zoo li muaj 20 sib rau xyoo no lawm kuj tawg zoo nkauj tab sis ntev ntev ces los laus lawm ces cia li tawg tsis tshua zoo nkauj lawm. Tsuas tab tias cov paj no ces nws muab cog li no ces muab khaws cia tau saib, nws tseem tawg sib sib los nws kuj tawg tau zoo nkauj thiab. Ho ntawm lub hnab dawb ntawm no ces niam Dej Tub nws muab coj los tso rau ntawm qhov paj nyob ntawm no, ces yog thaum twg cov paj tawg ua lub noob ces nws muab tso no kom lub noob no tawg ces lub noob dhia ces poob rau hauv lub hnab no ces nws mam muab lub noob coj mus cog na cov paj no na. Ib txhia ces nws kuj txiav coj mus cog ces hlav kaus ces loj tuaj, ho ib txhia ces nws khaws noob, ces cov khaws noob ces li kuv hais ntawm no, lub noob tawg ces dhia los rau lub hnab no ces nws mam muab lub noob coj mus cog na. Ntawm no ces ib tsob ntsej, tsob ntsej no wb kuj cog tau ntev ntev rau ntawm no lawm nyob rau ntawm qhov rooj ntawm no. Mas cog ua phab, nyiam nyiam paj ces cog paj ua phab ua pheev lauj. Cov paj succulent no ces muaj ntau yam kuj zoo nkauj kawg thiab cov paj no na. Ho tsob uas ntawm no nws, tsob succulent no nws kuj tawg ua lub paj zoo li dau kub laj, paj dau kub laj tab sis mas tsob no kam tuaj puag Kaus Lim tuaj na. Yog wb tus niam ntxawm nws ua puag Kaus Lim. Ntawm no ces yog Dej Tub ob tsob paj, nws pheej hu ua paj Vias Cas no, yog tias nws nqa puag tim Nplog los, nws muab ntsaws hauv qab phav cag, tus kav ces muab ntsaws qab phav cog hauv qab lub suitcase, ces coj los ces nws muab coj los cog ces nws ntev lawm, tau muaj 20 tawm xyoo no lawm. Ces tam sim no ces nws tawg tawg paj na, nws muaj ob xim, ib xim dawb mus lias, ib xim liab nyob rau ntawm no. Ces tom no ces yog ib tsob xyoob, xyoob no xyoob raws na. Pab xoob rawm no ces wb nqa nram dab laug Ntxoov Nplooj coj los cog. Thaum nqa los ces me me tab sis mas tam sim no kuj loj loj zoo nkauj lawm. Pab xoob rawm no mas zoo zoo ua kub ruab cheb tsev cheb ub cheb tog vaj tog tsev na. Pab xoob rawm no thaum ub ces peb kawm ntawv ces peb txiav cov xoob rawm no los ua tus kub ruab ces txog yus hnub ces yus coj mus cheb nram loos lias na. Pab xoob rawm no na. Ces kuv thaij ntawm wb tej nyuag paj no li no xwb, ua rau nej pom xwb, txawm tsis zoo los nej pom nej ho lam saib na, rau qhov tej yam zoo no mas laj laj cog tau thiab laj laj yees tau cia thiab os. Ces kuv lam muab yees li no nej ho nrog pom xwb os. Es li no xwb nawb. Bye bye.